Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектпа футбол уйне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртмелле. Ачча ялӗ ҫывӑхӗнче 5 ҫухрӑм ҫул юсамалла. Хытӑ каяша тӑкмалли 400 вырӑн пур ҫӗрте йӗркене пӑсса ҫӳп-ҫап куписем тӑвакансен енчӗкӗ ҫӳхетме тивет. Канаш район администрацийӗн ертӳҫи Сергей Михайлов студири хӑна. Унпа районти лару-тӑру пирки калаҫрӑмӑр. Сергей Николаевич, хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектпа килӗшӳллӗн Канаш районӗ те кӑҫал тумалли ӗҫсем нумай. Ку программӑпа эпир 2020 ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Вӑл Сойкасси ялӗ пӗрремӗш ҫак проекта кӗчӗ. Ик ҫул хушшинче 20-мӗш, 21-мӗш ҫулсенче ҫак проекта пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Унта ытларах ӗнтӗ пӗр вырӑнта ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Малтанхи футбольный поле тӑрӑхӗнче. Унта нумай тӳпе укҫа хывнӑ, 32 миллион патнелле ҫавна пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫак программӑнапах эпир пӗлтӗр пуҫланӑ кӑҫал тата малалла тӑсатпӑр Ухман салинче. Унта вӑл Горький, Мускав тата Советский урамӗсен хресне тирпейлесе ҫак программӑна пурнӑҫласси. Унта ун проекчӗ пур ӗнтӗ 11 миллион ытла. 3 миллион ытларах уже пурнӑҫланӑ ҫак ӗҫне. Халь ҫак ӗҫсем тата малалла пыраҫҫӗ. Вот халь пирӗн ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен тата сасӑлав пырать. Пӗтӗм пӗлӗшре ҫак проекта пирӗн поддержать тӑвасси. Паянхи кун ҫак сасӑлавӗ лайӑх пырать тесе каласшӑн. 4000 уже сасӑсем ҫакна килӗштернӗ ҫак проектпа. Ӗҫ тата малалла тӑсласса шанатпӑр. Ӑшӑ кунсем ҫитни савӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах асӑрхануллӑ пулма та хистет. Пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк, эсир ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ. Ҫӳп-ҫап нумаййи ҫулӑма алхасма пулӑшмалла ҫеҫ. Хунав ялӗ ҫывӑхӗнче йӗркене пӑсса каяш купи йӗркеленӗ хыпара пирӗн регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра ҫитернӗ. Ҫывӑхрах тата вӑрман та пур вӗт-ха унта. Ку каяш купи пулнӑ. Ҫак тапхӑра ҫийӗнченех администраци ӗҫченӗсем вырӑна тухса активировать тунӑ, ҫинченех хӑйсен вӑйӗпе тепӗр ик кунтан ҫакна тасатнӑ. Республикӑра пирӗн региональный центр, экоцентрте пӗринче вӑл питӗ лайӑх ӗҫлет. Тӑватҫӗр пирӗн ҫак ҫӳп-ҫап пухӑвӗсем, вырӑнӗсем пур. Кӑҫта эпир хамӑр килти ҫӳп-ҫапа кайса тӑкма пултаратпӑр. Каласа хӑварас килет, пӗрех пур ҫамрӑк ҫынсем кӑҫта вӗсемпе пирӗн лару-тӑру ирттерме час-часах профилактика енӗпе тата ҫакна асӑрхаттарса хӑварасси унта тата штрафӗсем те пысӑк пӗчӗк мар тесе каласшӑн. Хӑвӑрах калар, экоцентр пирӗн лайӑх ӗҫлесе пырать терӗр. Ҫав вӑхӑтрах тата санкциллӗ мар свалкӑсем пур-и-ха сирӗн территоринче? Ҫукпа пӗрех. Мӗншӗн тесен хӑнӑхса пыратпӑр. Тирпейлӗхе, тасалӑха, мӗншӗн тесен тирпейлӗх, тасалӑх вӑл хамӑршӑн, хамӑр сывлӑхшӑн, хамӑр юратнӑ вырӑншӑн. Таса пулсан пурне те кӑмӑллӑ. Ҫулсем бомба пӑрахнӑ хыҫҫӑнхи пек. Ачча, Пайкил тата ытти ялта пурӑнакансем ҫапла каланине регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта та шута илнӗ. Йӗпреҫ, Канаш ҫул юрӑхсӑрри те нумайӑшне калаҫтарать. Пирӗн районта тӑватӑ тӗрлӗ ҫулсем, то есть федеральный, региональный, местный тата районный тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак ҫулсем кӗреҫҫӗ республикӑн ҫулӗсем тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн районта иртет сакӑр ҫухрӑм. Ҫак Ачча енӗ енӗнче вӑл та малтанах пыракан проблема. Йӗпреҫ ҫулӗ те. Ачча енӗпе кӑҫалхи ҫул пирӗн республикӑн туса ирттермелле 5 километр ҫул. Унта уже контракт хучӗсем ҫирӗплетнӗ, килӗшӳ пур. Водорострой подрядчик. Ӑна пӑхса тӑрать. Йӗпреҫ ҫулӗпе вӑл ҫулӗ пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн М12 строительство тунать. Ҫавӑнпа ҫак ҫулсем пирӗн бомба хыҫҫӑн пӑрахнӑ пек пулса пычӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ҫулсене тирпейлеме пурнӑҫа вӗсем шантараҫҫӗ. Канаш районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнчи шывра карп йышши пулӑсем 5000 ытла вилни, унта тӗпчевҫӗсем пыни пирки эпир хыпарсен кӑларӑмӗнче те панӑччӗ. Ку ыйтупа вӗҫне-хӗрне тухса пӗтрӗ-и-ха эсир, Сергей Николаевич? Ку ыйту ӗнтӗ ака пуҫламӑшӗнче ҫивӗч тӑчӗ, тӗрлӗ соцсетьсенче пулчӗ вӑл. Ҫинченех ҫав кунах ку ыйту ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫивӗч тӑчӗ. Таҫта та ӑна куртӑмӑр, илтрӗмӗр. Ҫав кунах ҫинченех ҫут ҫанталӑк министерствин специалисчӗсем тата тӗпчев лабораторин специалисчӗсем ҫав вырӑна тухса шыв пробине анализ илчӗҫ. Кӗске вӑхӑтрах ун пулчӗ результачӗ. Пулӑсем мӗншӗн вилни вӗсем тапсӑрса каласа пачӗҫ. Вӗсем шыв кислород ҫитменнипе вӗсем вилнӗ. Ҫак чӑрмав тата ҫитес ҫулсенчен те ан пултӑр тесессӗн эсир мӗнле мерӑсем йышӑнатӑр? Шел пулин те, пӗрремӗш хутчен пулман. Ҫак кӳлӗ вӑл унта ытларах эпир халь исследовать тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен унта юхса килекен шыв, ҫӗр купаланса пырать. То есть унта уже сапропель питӗ нумай пулса кайнӑ. Сапропель вӑл ытларах ӗнтӗ болот тӗсте вырӑн тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа кислород вырӑнӗ сахаллипе ҫӗртен юшкӑнран тата шывтӑр плотностьпа ытлараххипе вӑхӑтра ӑна тасатмалла пирӗн. Фетне ҫам пек куратпӑр. Мӗншӗн тесен шыва кислород ҫитменнипе пулӑсем вилеҫҫӗ. Ҫак тасатасси тата йӗркелесси, типтерелесси ҫывӑх вӑхӑтра пӗр ҫул, ик ҫул хушшинче татма тӑрӑшатпӑр. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ пирки Раҫҫей шайӗнчех пӗлеҫҫӗ. Сергей Николаевич ытти тӑрӑх та Сухайкассисенчен тӗслӗх илет ӗнтӗ. Чӑнах пирӗн Сухайкасси ялӗ вӑл нумай сас пачӗ, тӗл пулан та ытти ҫӗртре те хӑнана кайсан вот Сухайкассисем ҫемик питӗ мӗн тӑваҫ-ха вӗсем килсе курӑр тепӗр ӗнтӗ. Ҫамрӑк маттур глава ӗҫлет. 2019 ҫулта вӗсем Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнчӗҫ. Унта вӗсем тивӗҫлӗ пӗрремӗш вырӑн илчӗҫ, укҫа шайӗпе те тивӗҫрӗҫ. Тата пӗлтӗр 2021 ҫулта тепӗр номинаципе хутшӑнчӗҫ. Унта уже тӳпе тата пысӑкрах ӗнтӗ укҫа тӳпи. Вӗсем 20 миллион таранах ҫӗнтерсе илме пултарӗҫ. Ытларах ӗнтӗ вӗсен ял хушшинче ҫӳрес пулсан 100%-ран 95 проценчӗ унта лайӑх ҫул ҫыпӑнӑҫ ӗнтӗ пӗринче, ҫыпӑнӑҫнӑ ҫул. Ҫав лайӑх тӗслӗх шкул территорийӗнче целый парк курмалли тем те пур тесе каласшӑн. Ачасем валли те футбольное поле те, зеленый газонпа таса и волейбольная площадка, футбольная площадка. Питӗ лайӑх центр туса хунӑ тесе каласшӑн. Вӗсем ҫак 20 миллионе те депутатсемпе кӑҫта ярасси, мӗнле ытларах та тӑвасси сӳтсе явнӑ. Сухайкассинче пирӗн телерадиокомпани те пӗрре мар пулнӑ. Эпир унта пӗлетпӗр. Вырӑнти яш-кӗрӗм ыйтӑвне те пуҫлӑх мала кӑларать. Ертӳҫӗнчен питӗ нумай килет. Вӑлпа кашни кунах ҫынпа калаҫасси, кӳршпе тӗрлӗ-тӗрлӗ собрани тӑвасси, пуху тӑвасси. Вӗсем пӳрте сӳтсе явнӑ. Ҫак, ҫак майпа та вӗсем ҫав центрпа терӗм футбольный полӗнче инициативный бюджет теренипе пуҫласа ячӗҫ вӗсем. Вырӑнти администрацине, клуба ҫӗнӗрен вӑй хурса, ҫӗнӗ вӑйпа вӗсем ҫӗнетрӗҫ тата пурнӑҫларӗҫ. Иккӗмӗш этажра вӗсем тӗрлӗ кружоксем, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Унта ҫантах библиотека пур вӗсен, ҫанта тата ытти те. Тата юнашарах каласа хӑвармалла умная остановка тетпӗр ӗнтӗ. Солнечный батарейпе ӗҫлекен остановка. Вӑхӑтра унта сивӗнет, вӑхӑтра ӑшӑнать. Автобус миҫере килет, миҫере каять, ҫав веҫ информаци пур. Ҫантах телефонпа, Wi-Fi-па та усӑ курма пулать. Ун пекки пирӗн Чӑваш ҫӳпе те ҫукпа пӗрех тесе каласшӑн. Раҫҫейӗн симӗс ылтӑнӗ фестиваль кӑҫал Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗнче иртет. Ӑна малашне ҫулсерен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ республикӑра. Ахальтен мар, мӗншӗн тесен хӑмла туса илессипе Чӑваш Ен авалтанах палӑрнӑ пирӗн. Сергей Николаевич, районта ку енпе ыйту мӗнле тӑрать? Колхоз, совхозсем пулнӑ чухне пирӗн пулнӑ районта 21 колхоз. Ҫав шутра улттӑшӗ ӗҫленӗ именно ҫак симӗс ылтӑнпа. Шел пулин те, паянхи хуҫалӑхсемпе ҫакӑн пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен патшалӑхран тӗрлӗ поддержкӑсем пур. Симӗс ылтӑн аталантарассипе, пухса илессипе ытларах поддержка тесе каласшӑн. Унта 40 пулсан, кунта 50% поддержка. Паянхи куна илсен пирӗн нимле хуҫалӑх та симӗс ылтӑн паянхи куна пирӗн симӗс ылтӑн лартса тавассипе пирӗн пӗр хуҫалӑх та ӗҫлемест, шел пулин те. Ыран ӗҫлеп, тепӗр кун ӗҫлеп, ҫемик вӑхӑт калама май ҫук. Шанса тӑрас килет. Вӑл вӗт-ха пурнӑҫ малалла ылмашӑнать. Паян лайӑх, ыран тата лайӑхрах. Ҫавӑнпа тупӑнасса шанатпӑр, пӗр-пӗр хуҫалӑх ҫак мелпе ӗҫлесси. Ют ҫӗршывсем чарусем кӗртни районти предприятисем ҫине витӗм кӳчӗ йывӑрлӑхсене мӗнле парӑнтаратӑр эсир? Техника тата ытти илессипе пирӗн хуҫалӑхсем тӗплӗн ӗҫлесе пыраҫҫӗ, вӑхӑтра ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вот юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх министерстви 69 направленипе ҫичӗ блокпа илсен тӗплӗн ӗҫлесе пырать. Вӑл пире те, хуҫалӑхсене те лайӑх пулӑшать. Юлашки ик-виҫ ҫулта ҫакна пула, ҫак поддержкӑна пула пирӗн хуҫалӑхсем техникӑсем ҫӗнетрӗҫ. Ултӑ комбайн, вунӑ трактор, общий ҫӗр патне единица тетпӗр ӗнтӗ техникӑсем. Ҫавӑнпа ҫак санкцисем пула пирӗн ытларах хамӑр вырӑнти рынокра запчастьсем пурри пире савӑнтарчӗ. Ҫавӑнпа ҫак санкцисем пурри пире хуҫалӑхсене чарма пулмарӗ. Сирӗн техника паркӗ ҫӗнелсе-ҫӗнелсе пырать районта. Апла пулсассӑн сухаламан ҫӗрсен калӑпӑшӗ те чакса пырать ӗнтӗ. Ку ҫивӗч ыйту тӑрать. Кашни кунах тӑнӑ та, малла та тӑрать. 2015 ҫултан илсен пирӗн районта пулнӑ 12 пин сухаламан нумай выртнӑ ҫӗрсем. Паянхи куна ҫак ҫӗрсем пирӗн ноль теме те юрать. Пирӗн кашни ҫӗрӗн хуҫи пур, енчен те вӗсем ӗҫлемесен явап тыттарма. Ҫавӑнпа паянхи кун пирӗн пӗтӗм ҫӗрсем сухаланаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Район мӗнле тӗллевсемпе пурӑнать-ха халь? Ял хуҫалӑх министерствин 69 направленипе тӗплӗн ӗҫлесе пыратпӑр. Конкурссене мӗнле программӑсем пулаҫҫӗ, ҫавсене хутшӑнса пирӗн 24 поселенинче пурте лайӑх активно пӗр шухӑшпа ӗҫлесе пыратпӑр. Инициативный бюджет тирне те хутшӑнтӑмӑр эпир. 67 проект пурнӑҫа кӗртмелле. Паянхи кун проектсем уже пурин те хуҫисем пур. Кам пурнӑҫа кӗртмеллине тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа майӗпен хуллен район малалла аталанатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра Канаш район территорийӗнче пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тума палӑртнӑ эсир? Любой ӗҫ, ӗҫ тусан вӑл савӑнӑҫ, вӑл ҫынсем кураҫҫӗ. Вот халь пирӗн паянхи кун пысӑк ӗҫ ӗнтӗ пырать. Шкул тӗплӗн ремонт тӑвасси, вӑл Чакаҫ ял тӑрӑхӗнче тата Вырӑскас Пикших ял тӑрӑхӗнче. Унта питӗ суммисем, лайӑх суммӑсем тесе каласшӑн. Пӗринче 100 миллион таран, тепри 40 миллион ытла ӗнтӗ. Урӑхла каласан, кӑшӑлӗ анчах юлать. Шалти ӗҫсем, электрика, крыша, кантӑксем, чӳречесем веҫех йӑлтах ылмашӑнаҫҫӗ. Канализаци, отоплени веҫех ҫӗнӗрен пулать.